Whaatalo whātu li nei tae au, i le malei fua mai o sio tātou atunu o I whanunga le lei. Le tausinga le atua I lo o tau soifua so mātou wola, le o tua na I atu malo o longa le pō, I a tali tonu, mou e Samoa se tae au manuia. Ia le nei tae au, le a whapenau tātou walo atu, mo le whaamawina le ana pongi sio tātou atunu. Talo atu tātou loto tasi, tātou whaia le ana pongi lumo le atua e ale manuia mo Samoa. Lau teiteina I tātou I le talo. Te tātou tālo. Mātou tamai le langi, o le vi inga ma le whaamanu, o le whaane tanga, fo I lava I lau fio, o wang le leima lo wolo whaasoa I a Samoa, wa e tausia sio mātou atunu I whainga mālo longa o le pō, mātou wala whae mai le nei tae au, mātou tāno le ia lo whamai, le a whaamawina le ana pongi lo atunu, ma whaanu no manu atu, a lo whamai a Samoa malan savalinga le nei aso. Ai le ngata fo I lea, loto ngata stasi sio mātou atunu, mātou wana pongi whaatasi, a vi ia lau fio I mea mātou te whai. Ai ai anga le mai a Samoa I whiau nunga luenga le nei aso mātou talo, mai lo nganga pa ia I te ina I mātou I so se mea. Whai wina ai le vi ingo oe le atua, le tama, a mātou talo sanga nei, ono Yesu mātou talo ai. Amen. Ia ono le autua le nei aso e whaatau le tātou soifua ana pongi se tātou atunu. O whiriwhiri ai le tusi al Coronito, sifuru ma le lua, a olona whai upo e iwa, se ia whaangata I le whai upo e sifuru. Le a tātou whaanongolongo I ni sio a fionga lu tātou tua. Ona whaapea mai e le o ia I a teau. O lo nei alofa tūnoa, e lava lea e fisosoani I a te oe. O wā o le vai e wha atoa I nai lo mana. O lea ua tele e lava lo fia I le mita I mea ua o vai ai. Ina ia tū mau I o lunga le mana o keriso. O lea o te fia ai mea e vai ai. O le wha leanga mai, o mālaia, o le anga tele mai, o le atu vale ona o keriso. O wā pe a o vai ona o mālosi ai lea. Uia me lea tua I tātou whaitau mwhanongolongo I lana fionga pa ia. Tu mau pia te elo na vi inga nei o lava I le whaamavao. Sina upu whaamalosi mo I tātou I le nei aso. O le tusi le nei a Coronito, sifuru le lua. O le talanoa a Paulo I noa amata o na fisiringia e tangata. O na credential wha apostolo. Le ala e tau mwhai Paulo. E pui lo na tūlanga wha apostolo sa ia talanoa ai. I le tūlanga o le vaai atu I a keriso Yesu, wana le iloa, pesa I le tino o ia, pele ai. Pa mai Paulo e sili le oani I tautala, tu ina pele mana le nganga pa ia na te wha iloa. Le ala talanoa mai Paulo fa mai, o ia wa vai e anga tele mai, na laia ma mea wha penao na o mai. O le soifuanga nei. Tātou te whea ngai ma mea whainga tā, ma lui tau o le soifuanga. Tau au ina ma vai eilu tātou malosi. Ai leo whanga manatu mai e Paulo. O mea tātou te vai ai, e te tau na vea ma mea whaatupu malosi mo I tātou. Mai tala Yesu e le na o mea ai o le tangata. A o fionga tu lei mai le whonga o le tua. Tala le whaisalamo. E onge le leo na tā noa e fia ai. A le tangata e muri I le atua, mwha moi le atua. Me le onge ia se mele lei. Samoa e se o atunu. A tātou manao, I le mele lei. I rei lau stasiala, wana o keriso Yesu, pe whai mai o Paulo. O mea na pōpua ngai nai o ia, na awa o nai o ia ina iu stai. I le fina ngalo o lon tamana o ina mai ia. Whapena fo I le tala Paulo leu whai mai mo tātou. Ia tātou loto tele. Mea ngai mai o le soifuanga. A ia vea mea vai. Ma mea whaamalo si au ngai tātou, ar Paulo le tali. Watu le usof mai Yesu, matou le whain tuli te moni lo suafam whaamalo lo mai. Mai Yesu le ila sisi mea, le anga pongi ma le tatalo. E mo mia e tātou Samoa, si o watu no pe. Tātou, au tasi lo mo le atua e ala le anga pongi ma le tatalo. E mwhai ion tātou, ave ese uma vai ngo I tātou, ma mea tātou te loto vai ai. Ai whaamalo si au mai le ngango le atua mo I tātou. Le tātou leo nge mele I mele lei. Wha moi le atua I le nei aso, te ina le tātou ana pongi. E vi I le swafo le atua, ono Yesu Keriso. Amen.
le a tātou whai ui le tālo. Mātou tamai o le langi. Tu ina atu sio mātou atu nu o Samoa le nei aso. Le whaamauina o le ana pongi lo watu nu. Mai lava i ona tai tai. Si o lava i whana witi. Whaamole mole le atua. Fesoa soani mo le malosi. Mo le loto tele. Mo le whaafawina o loto mamanatu. Mai a te oelo mātou tamai. O lava singa i whiau mga aruenga. O a onga le whanau. Tiu te tutonu o a inga. Maso se whaiva lava o le tangata. I le vao i le sami. I le nei aso. Mātou te tālu o lofa mai. Tausia sa mo i au anga le lei. O i fo inisio. Mo i mai o le tino. Ngase ngase. Mātou te tālu le lia. Ia vele anga pong. Ma le loto ngata stasi. Mo e le malo si whaafowina mai a te oe. Lofa fo i. O a au mga aluenga la whenga iei malo malo. Company. O a tina enga le tangata la vai. Lofa mai whamanuia iai. Ma whamanuia mai lo mātou watunu. Mātou te tālu fo i le lia. Whamangalo Samoa. O ne tangata anu. Iei luang le lei. Liu ese le leanga e whai le lei. Ia vea Samoa o le atunu e vi iai oe. Ve ese lo mātou whiu puai. Ai e mātou loto ngata stasi. Si i le ve inga ma le whaafitai ma le whaamanu i lawa whiu. Ni ero mātou utua. Whaatasi mai oe le nei aso. Te iu ne uapo. Fo i lava le vi inga i a te oe tama. E ala ia Iesu ke riso i mātou te tālu. Amen.